Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad lom. Pakon han kheun Minggu? Karena Minggu dasar kata daripada Domingo. Domingo nyan kepala Kristen dilée jameun. Jadi Domingo nyan ibeudôh awak-awak Kristen jak seumah-seumah si Domingo nyan. Jadi inoe watée ka hana lé jih, icok Domingo ipeugét keu Minggu, maka jak gereja. Jadi maka jih meunyoe ureuëng meuiman tak baca Minggu, keu masjid Ahad, Ahad. Memang secara jalur jih hana teusalah, cuma tanyoe tidak mau berurusan dengan mereka. Malah meunyoe takheun Ahad, tambah pahala lom, karena itamong dalam Asmaul Husna. Sampai Bilal bin Rabah ka ipoh, ipoh Bilal bin Rabah beukah rhueng yue kheun Nabi dusta. Tapi tanya dah, hantem. Hantem, ipoh. Pertahankan, iman pertahankan. Mana misalkan Ahad itamong lom, Ahadun Ahad, Ahadun Ahad. Jadi maka bicara ikut-ikut atawa nyan dak jeuet tapeujiôh. Abang-abang bék bloe lé bajée-bajée pemain bola luwa. Karena na sablon lambang-lambang salib nyan. Ha, bloe bajée-bajée Upin ka. Nah, hana salib. Oh, sagai sineuk ateueh hana masalah. Ha? Sayang kan, tengok agama Islam ka dicaci lé awak nyoe. Dihina kan?